Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 10 tarík January 2026. Aijjar hóboror surhí. Insaniyotor hókor dháir aros, Rohingyar ICJ-r bisar. Bormar NUG-r PDF-or hamla, military motor luksan. Bangladecor BNP-r Mistar Tarek Rahmanor zimmadaror elan. Amerika toiyari Iranor decóttare modot goríbar. Malaysia foóñsaibor Rohingya dalalor hátot Bangladecor giraftar. Bormar NUG-r hókumotor aros ICJ-r hañsé military nodibar kes. Mongdo cóoror Rohingyar perecan, military training. Aijjar hóboror húlasa. Fortify Rights-or director Mistar Matthew torfóttun Arkan State-or bútore military council-e genocide goijjé dé mamala yíanor uore sóiyi bisaroré fai zaibolla buli ICJ torfóttun January 12 tarík 2026-or modé faisala fúnaibó dé yíanor uore furafuri Rohingya side-or torfóttun bisaroré faibolla de military ókkoloré duniyar High Court-or torfóttun dóri ana sáza di fare dé hílla torika loina ICJ modé soledde moddima yíanor uore modot goríbolla de ar Rohingya side-or torfóttun becabeci zulum hái dé ítarar uore nozor diyóna duniyar torfóttun faisalaré fúnaibolla buli aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna Rohingya side-or torfóttun 11 wán uore foijjonto decór torfóttun ICJ, International Court of Justice, Gambia de Bormar military council loina moddimar mukabela gorí zaibó dé íbar modé 11 wán foijjonto dece Rohingya side-or torfóttun modot gorí ICJ modé Netherlands-or High Court modé faisala fúnaibó dé ére decíne modot goríbo dé nam óiye dé Canada, Germany, France, British, Maldives, Slovenia, Canada, héndilla Netherlands, aró becabeci dec Congo, héndilla mumikka Rohingyar uore sóiyi bisaroré faibolla buli Irelandor torfóttu yó modot goríbar asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé ICJ Fortify report. Myanmar NUG-r PDF de hátiyar dóijjere zai miliyóna Myanmar military council loi Bormar bútore larái soledde agagura héndilla larái hamlar modé military 200-or uore foijjonto mara giyé dé híyanor fúañtiyóna héndilla becabeci military ókkoloré zinta de hátiyar ókkol loi faijjé dé híyanor fúañtiyóna Yangon edde Mandalay loi aza goré dé héndilla garir rasta íbaré aziya dinor modé PDF-or torfóttun cóororé kobza gorí loiyóna héndilla ziín niki military council-or gáñthit de office ókkol asé dé ínoré fura di félai dé híyanor fúañtiyóna military council edde héndilla PDF loi mumikka larái becabeci ói aiyé dé híyanor fúañtiyóna noiya bosór 2026-or bútore military hótom gorí Bormar bútore noiya federal democracy boni aibolla buli hátiyar dóijjere dhái NUG-r PDF edde oinno aró dhái ókkol loi miliyóna ham horos gorí zaibolla de héndilla military council-or hátor modé fulic military ókkol ham gorí dé hítararé hátiyaroré félaina héndilla PDF edde NUG side-or torfóttun abas tulibar de hátiyaroré eri dibolla buli aros goijjé. Yían óiye dé NUG PDF ministry report. Bangladesh BNP-r toitta zimmadar hísafe 2018-r modé furan Prime Minister Begum Khaleda Ziare zibá Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun ziyól maijjé dé hálotor modé Mistar Tarek Rahmanoré toitta hísafe BNP-r zimmadar chairman banai di aileyó aziya dinor modé héndilla BNP Secretary General Mistar Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun Mistar Tarek Rahmanoré aziya dinor modé BNP-r fura zimmadar chairman bana diyé buli yó BNP-r torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna fura Bangladecor manúic edde BNP-r zimmadar edde héndilla BNP-re fosón goré dé hítara yó becabeci cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañtiyóna Mistar Tarek Rahman ehónor thaimor modé BNP-r fura zimmadaror héndilla lead goríyóna chairman hísafe ham gorí zaibó, toitta hísafe zimmadar híyanoré furafuri zimmagan aziya adalotor torfóttun gosái de héilla torika loiyóna aziya Mistar Tarek Rahmanore BNP zimmare gosí diyé buliyó endilla BNP daittor hóttun aziya elan goijjé ar becá-becí híbare mubarek ó zanaiyé. Mumkin héndilla BNP power or modé aiyé de óile decór ladde, cántir ladde, azadir ladde héndilla mumkin torki gorí zaibolla buli BNP torfóttun ham goríbo buliyó hoiyé. Yián óiye de Dhaka Bangladesh report. US hókumotor President Donald Trump or torfóttun ehónor time or modé Iranor rajdán Tehran edde Iranor cóor agagura ehónor time or modé hókumot asé de Ayatollah Khamenei de President Masoud or hókumotore lamai hótom gorí zaibolla buli decóitta ókkole horotal gorédde héndilla manúicor uore mumkin kún torika loi hámla gorédde óile Amerikar torfóttun larái torika loiyóna Iranor uore hámla gorí decóittare basai loibo de híyanor fuañtina. Ehónor time or modé Ayatollah Khameneir torfóttun horotal gorédde héndilla manúic becá-becí mari félai de híyanor fuañtina. 2000 uore foijjonto Irane decóittare bon gorí raikké de híyanor fuañtina. Ehónor time or modé Iranor modé asé de hálot din bodin hóraf ói aiyé de híyanor fuañtina. Iranor decóittar fuañti hámica Amerikaye modot gorí zaibo buli hoi elan goijjé de híyanor fuañtina. US President Donald Trump or torfóttun laráir uore Turkir sáñte military operation solonor modé mumkin decóre hefazot rakíbolla buli US dollar 1 trillion or uore foijjonto military budget bañdí zaibo buli hoi Donald Trump e elan goijjé de híyanor fuañtina. Ehónor time or modé Amerikar modé becá-becí larái training de saman de héndilla budget ó becá-becí gorí diyé buliyó hoiyé. Yián óiye de US Iran report. Bangladesh Cox's Bazar toitta camp or bútottún Rohingya 20 zonore héndilla border line Malaysia foóñsai dibo buli hoi dola gorí raikké de héndilla Rohingya 20 zonore Bangladesh Coast Guard Police or hotá hoiyá zimmadar Saimul Hok or torfóttun ítarare basai loiyóna héndilla human traffic dalalor mamala loi taallukot asé de fañs zonore Bangladecor hókumotor Coast Guard Police or torfóttun giraftar goijjé de ítarare mumkin dalalor mamala loiyóna talac gorí lottar de óile sáza di zaibo buli hoi héndilla Coast Guard Police e elan goijjé de híyanor fuañtina. Rohingya 20 zonor bútore gura fuain ó asé de híyanor fuañtina. Kolatuli hoó de zaga híyanor modé tarare rakíyena héndilla boat loiyóna Malaysia dibolla kucíc gorédde e Rohingya ókkolore basai loiyóna héndilla wafes foóñsai di aileyó ehónor time or modé fañs zon dóijje de ítarar nam óiye de Muhammad Kasim edde, héndilla Toiyib edde, Zahebed Ahmad edde, héndilla Muhammad Kalam, Muhammad ziín niki héndilla dalal, ziín niki dalalor mamala loi taallukotor sáñte giraftar goijjé de ítarar nam óiye de Muhammad Kasim, Zahed Hussain. Dalalor mamala loiyóna giraftar goijjé de fañs zonor nam óiye de Malaysia dibolla kucíc goijjíl de héndilla dalalor mamala loiyóna giraftar goijjé de fañs zon Rohingya ín óiye de Kutufalong camp or ar hítarar nam dóijje de Muhammad Kasim edde, Muhammad Toiyib edde, Zafar Ahmad edde, Muhammad Yasin, Zahid Hussain ar ítarare mumkin kanunor torof action loi zaibo buliyó Bangladecor hókumotor BGB de Coast Guard Police or torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Rohingyar ICJ, International Court of Justice moddima yiánore military zagar modé NUG re estemal gorí di zaibolla buli NUG r UN or ambassador Kyaw Moe Tun edde NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi La torfóttun statement sáñte elan gorí ICJ r court or hañsé dorhás gorédde híyanor fuañtina. Military hoó de íba Bormar kanuni hókumot no, ar ítara bekanuni, ar hítarare UN e mani loiyé de nái. NUG hoó de íbare UN e mani loiyé, ar mamala yín NUG loi taallukot gorédde híyanor fuañtina. NLD time or modé óiye de mamala yían NUG r hátor modé dibolla buli ICJ r court or hañsé dorhás goríleyó aij foijjonto ICJ r torfóttun yíanor uore honó ekkán fáisala no goré de híyanor fuañtina. Aiyédde January 12 tarikor modé ICJ r modé solibó de moddima íbar modé Gambia de Bormar military side or torfóttun soli aileyó military hoó de íba Bormar decóittar kanuni hókumot no de híyanolla buli mamala yían ICJ loi taallukot goré military zagar modé ICJ torfóttun NUG r hañsé di zaibolla buli Kyaw Min Htwengor torfóttu de NUG r hókumotor toitta president aros goijjé de yíanor fúañtana. Maa bola yían loiyóre ehónor thaimot de military council de NUG loiyóre beca beci perecani de héndilla barabari soler de hálot loiyóre. Maa bola yían military council or torfóttun gorí zaibo de héndilla ummidor sáñte dahá zaileyó ICJ torfóttun maa bola yíanoré NUG r hañsé dibolla buli NUG e aijjó dorhás gorér. Yían óiye de ICJ report. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror elaka Chowleka hoóde zaga yíanor modde military council or torika loiyóre héndilla Mog hátiyar dóijjore zaiye Rohingyar fuain 18 bosór uore de Rohingyar maiyafuain 18 bosór uore asé de ítarar torfóttun muúmikká ekzon noiré gór háin fissé héndilla military training loiyóre Arkanoré hefazot sóli rakíbolla ham goríbolla buli bekkúnoré aros goijjé de yíanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde héndilla ze honókiye nam gram loi bade military training nolodde óile hítararé kanuni torof action de héndilla ziín niki Rohingyar torfóttun dai asé de héndilla freedom fighter ARSA héndilla RSO hoóde ítarar loi taalukot asé buli hoi enzam diyóna muúmikká sáza di zaibo buli hoi elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Rohingyar hátiyar dóijjore dai ókkolore modot nogoríbolla buliyó héndilla Mog hátiyar dóijjore dai torfóttun Mongdo cóoror elakar modde asé de Rohingya ókkolore mana goijjé de hálot loiyóre. Mongdor elakar modde asé de Rohingya ókkol ehónor thaimor modde dor de perecani hálot loi mukabela gora foredde yíanor fúañtiyóna. Kissú Rohingya ókkol dor loiyóre héndilla Bangladecót zargói de yíanor fúañtiyóna military training nolodde óile muúmikká gór háinor fissé sáza di zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar Mongdo report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.